Mae ein haer, tir, dŵr, bywyd gwyllt a phridd, ein hadnoddau naturiol, yn rhoi I ni ein anghenion sylfaenol yn cynnwys bwyd, egni, iechyd a mwynhad. Wrth ofalu amdanynt yn y ffordd gywir, gallen nhw ein helpu I leihau llifogydd, darparu deunydd ar gyfer adeiladu a rhoi cartref I fywyd gwyllt hardd a phryn a thirwedd eiconig. Ond da wy'n hamgylchedd â'n hadnoddau naturiol dan bwysau cynyddol, o newid hinsawdd, cynnydd y lefer y môr, llygredd, darnio cynefinoedd ac anfeiliaid a phlanhigion ymledol. Mae degawdau o waith yn deall am ddiffyn a gwella ein hamgylchedd wedi mynd â ni ymhell, ond mae nifer o'n cynefinoedd pwysig a bywyd gwyllt yn dirywio, ac nid yw rhai o'n hafonydd yn cwrdd a safonau Ewropeaidd. Mae lle I wella. Mae'n rhaid I ni feithrin agwedd wahanol, agwedd a fydd yn deall sut mae amgylchedd iach a gwydyn hefyd yn gallu cynnal ffyniant economaidd a chymdeithasol. Agwedd a fydd yn cynnwys pawb I gynllunio a datblygu atebion gyda'n gilydd. Sefydlwyd harbrawf rheoli adnoddau naturiol yn gynnar yn 2014 i'r brofiad datblygu dillau newydd o weithredu cynlluniau rheoli adnoddau naturiol yn seiliedig ar ardal. Fel rhan o Bil Amgylchedd Llywodraeth Cymru sydd i'w lansio yn 2017, mae'n rhaid I ni gynhyrchu datganiadau ardal. Bydd yr arbrofion yn hwyluso datblygiad rhain. Yn greiddiol, pwrpas yr arbrofion fydd ymglymu pobl ar lefel lleol I ddeall y materion casglu gwybodaeth ac edrych am gyfleoedd I sut y gellir rheoli adnoddau naturiol mewn ffordd sy'n cefnogi ffyniant, amgylcheddol, cymdeithasol ac economaidd. Mae gan ddalgylch afon Dyfi amgylchedd naturiol arbennig ac mae'n un o'r ardaloedd mwyaf prydferth yng Nghymru. Mae daearyddiaeth yr ardal yn amrywio o fynyddoedd Aran Fawddwy yn Eryri I lefel y môr yn Borth ac Aberdyfi. Ceir yma ystod eang o gynefinoedd gwahanol, o'r gorgorsydd yn y mynyddoedd, drwy goetiroedd a thiroedd fermio, lawr i'r arfordir, gyda'i ddorfeidd heli, fflatau llaid a thwyni tywod. Mae pob un o'r cynefinoedd gwahanol hyn yn rhoi ystod unigryw o wasanaethau ecosystem sy'n bwysig I bobl sy'n byw ac yn ymweld ar Dyfi. Rhoddir gwasanaethau fel bwyd a choed gan ffermydd a choetiroedd. Mae gorgorsydd yn storio carbon, lliniaru llifogydd ac o fydd I fywyd gwyllt, tra bod twyni tywod yn amddiffyn yr arfordir ac yn lle I hamdena a thwristiau. Mae gan yr ardal Dyfi treftadaeth ddiwylliannol a diwydiannol gyfoethog ac roedd mwyn gloddio plwm yn arfer bod yn bwysig iawn yma, sy'n heriol o ran ansawdd dŵr. Y prif weithgareddau economaidd yw ffermio, codwigaeth a thwristiaeth, ond mae egni a newyddadwy yn chwarae rhan gynyddol bwysig. Afon Dyfi a'i lled nentydd niferus sy'n domynyddu'r ardal gyda'r gorlifdir yn darparu ardaloedd pori ffrwythlon, cyfleoedd hamdena, yn ogystal â man claddu wyau I bysgod, fel eog a sewin. Mae tair prif elfen i'r dull. Rydym wedi casglu tystiolaeth, adnabod cyfleoedd ac yn ymchwilio ystod eang o wasanaethau ecosystem o fewn yr ardal Dyfi. Rydym hefyd yn mapio'r gwasanaethau hyn i'n helpu I ddeall ble maen nhw'n cael eu cyflawni. Bydd hyn yn ein galluogi gyda'n partneriaid I wneud gwell penderfyniadau ar sut rydym yn rheoli ein hadnoddau naturiol. Ni allan wneud hyn yn llwyddiannus ar ein pennau ein hunain. Gweithio gydag eraill yw'r allwedd I gyflwyno amryw o fuddion o'n hadnoddau naturiol. Hyd yn hyn rydym wedi gweithio gydag awdurdodau lleol, Ceredigion a Gwynedd, sefydliadau trydydd sector, partneriaeth biosfer Dyfi a pobl lleol. Hefyd trefnwyd digwyddiad rhanddeiliad ym mis Gorffennaf, a oedd yn gyfle gwych I bobl rannu eu gwybodaeth leol gyda ni a beth oedd yn bwysig iddyn nhw. Bydd adroddiad y gweithdi yn cael ei gyhoeddi ym mis Medi, a bydd y materion anodwyd a'r camau nesaf yn cael ei achwyrio mewn mwy o fanylder yn yr ail weithdi a gyllunwyd ar gyfer yr ail ar 15 o Hydref 2015. Dros y misoedd diwethaf, rydym wedi dechrau gweithio ar ystod o brosiectau fel rhan o'r arbrawf. Mae'r prosiectau yn cyflwyno gwelliannau lleol yn ychwanegu at ein sylfaen tystiolaeth ac yn ein galluogi I ddysgu sydd y gallwn gynnwys, hysbysu ac ysbrydoli pobl am eu hamgylchedd naturiol. Enghreifftiau o brosiectau sy'n rhan o'r arbrawf yw mapio rhwystrau I fudo pysgod yn afon Dyfi, adfer 78 hectar o gynefin ar hen safleoedd coetir, a deall halogiad achoswyd gan y gweithiau plwm yn y dalgylch.
Fel gyda'n holl prosiectau, byddwn yn defnyddio'r dystiolaeth ac asgwyd I ysbysu unrhyw waith byddwn yn ei wneud ac adrodd ar y canlyniadau. Rydym angen eich help I gyfrannu eich syniadau ar flaenoriaethau a chyfleoedd ar gyfer adnoddau naturiol rhyfeddol yr ardal Dyfi, nawr ac yn y dyfodol. Os hoffech chi fwy o wybodaeth am brofion rheoli adnoddau naturiol Dyfi, ewch I cyfoethnaturiol.cymru/dyfi.